taukena na veika kece ni tauri Jisu. Io Turaga, ko na taukena, ko na taukena na veika kece ni tauri Jisu. Ko na taukena na veika kece ni tauri Jisu. Haleluya. Kila na wekaqu, o masu se sega, ni o sa vaqara sara ga na matanitu ni Kalou. Ka kece ya, e kaya vaqo na iVolatabu, e sega ni tukuna vaqo o Jisu ko na kerea, sega. Kaya vaqo, ka kece qori ena kena ikuri ni ka ni ko sa vakasaqara na matanitu ni Kalou. Haleluya. Koya ena yakavi ni siga nikua, keirau ni qaqa na ka tiko vaqo. Haleluya. Lomaocaoca ni vakasaqara na isulu, na kakana. Keirau tiko voli ena macawa sa oti, ena macawa tiko ga oqo vata kei Tukala mai na food bank, au qai vakasamataki ni keirau sa lesu ina vanua keirau lai moce tiko kina. Au qai kaya vaqo, ei, sa na opportunity levu na noda vakalougatataki. Haleluya. O cagina wavoki, cagina i ke, cagina i ke, bau raica sobu e dua mo solia kina, cakava kina na ka e kacivi kina na Kalou ena vuravura oqo. Haleluya. Qai vakasamataka na vosa e cavuta na Josua vei iratou na tisaipeli. Ni ra sa biubiu mai Ijipita me ra lako i Kenani, sa na yaco na gauna me rau sa veisau kina. Me sa vagalala o Mosese, me sa take over o Josua. Tukuna vua na iVolatabu ni sa ra yaco i Kenani, sa lai kana ra marau. Baleta na vanua e bless-taki, e tukuna vua na Kalou ni na solia vei ira, dave kina na wai ni sucu kei na wai ni. Na ka au qai vakasamataka mada, iko sa tiko e dua na vanua e sega tale ni qai kanioca vei iko na nomu. O rawa ni o veisau cakacaka. Haleluya. Sega ni cakacaka nikua, ni mataka o vakailavo. Haleluya. Sau ni kakana i ke, sau vinaka. Se vakacava? Haleluya. Qai kaya vaqo o Josua vei ira na Isireli, ni raica lesu mada na ilakolako eda lako mai kina mai na loma ni vanua liwa. Na gauna e sega kina na kakana, e veivakani na Kalou. E sega na wai, e veivagunuvi na Kalou. Haleluya. Ni yaco vei keda na leqa, na Kalou e tu e matada me valutu valu ena vukuda. Haleluya. Au via tarogi iko nikua, vakacava nomu veiwekani vata kei Jisu ni ko sa tiko i ke? Haleluya. Vakacava nomu veiwekani vata kei Jisu na wekaqu? Iko ga o kila tiko ena yakavi ni siga. Vakacava iratou mai vale, o bau nanumi iratou tu, sega? Ka ra maca na yaloqu niu gadrevi kemuni. Na yaloqu me sa nomuni edaidai. Vakacegu au a qara, sega niu bakunea tu. Au marau ni sa sotavi kemuni Jisu. Turaga, Turaga, ni lomani au mai. Na yaloqu sa nomuni. Mo ni taura na noqu bula. Meu galala mai na ivesu kece ga. Veiyabaki au sivita, e maumau yali tu. Sega tu na toro cake, Aleluya. Na oti qo da na lagata vata tale na italanoa ni sere. Vinaka tale mo vakananumi iko, vakacava nomu dabe tiko nikua. Aleluya. Ke vakasamataka, e ka vaqo na iVola Tabu, ivalavala ca taucoko e sega ni veivutunitaki, ko na cavata i eli ena siga ni mataka. Aleluya. Ena karamaca, na vakasaqaqara, a cava ikalawa mai kina, na bula au a vesuki tu kina, na bula vakavuravura. Na gauna au sa vakatara, au sa gadreva kina na Gone Turaga o Jisu, qai sereki au. Nanuma vinaka sara tiko, nomu lotu na sega ni sereki iko. Nomu italatala na sega ni sereki iko. O matanitu ena sega ni sereki iko. Na Jisu duadua ga na sereki iko ena yakavi ni siga nidai. Aleluya. Vakacava, na siga nanoa, dua beka na vosa o rogoca, e mosi kina yalomu. Dua beka na irairai ni dua na wekamu, iko kaseti koya, o cati koya. O dabe tiko ena yakavi nikua e loma ni valenilotu. Vakacava na nomu bula, nomu vuvale e liu. Aleluya. So beka na gauna o dau viavialevu vua na watimu. Aleluya. Vakacava iratou na luvemu, e vei na vanua ratou tu kina ena siga nikua? Au via kaya vei iko, na ni dua na ka e vakataotaki iko tiko, Jisu duadua ga. Rawa ni sereki iko. Laga vata kei au, me kila ena yakavi nikua, Turaga. Turaga, lomani au mai. Na yaloqu sa nomuni. Mo ni taura na noqu bula me galala mai na vesu kece. O Turaga, meu galala, meu galala mai na vesu kece. Meu galala mai na vesu kece ga. Aleluya. Vosa tiko o Paula ena nona curu ena loma ni valeniveivesu, qai vosa tale tiko ga o koya ena valeniveivesu vakayalo. Nomu bula ga ni ko vesuki ira tu na wekamu. Nomu bula ga ni ko vesuki ira tu na tacimu ena yakavi ni siga nidai. Na yalomu ga e loma qori. Aleluya. Tukuna vaqo o Jisu, o koya sa raica ga na yalewa sa yalona kina, sa dau yalewa. Aleluya. Ka vakadomobula, ka vaqo na iVola Tabu. Kevaka kau sa goleva e yaloqu na ivalavala ca, ena sega ni rogoci au na Turaga. Ko dabe tiko ena yakavi nikua na wekaqu. Kedaru qarava tiko e dua na Kalou ko e kila na veika kece ga. E vakadomobula na Kalou daru qarava, baleta ko e kila, e rogoca, e raica na ka kece ga. Aleluya. Au sega mada ni kila, au sega ni duri nikua meu mai beitaki iko. Vinaka mo vakananumi iko. Ni se tiko na icegu ni bula, kedaru na rawata na bula ena siga ni mataka. Kevaka daru vakalesuya na nodaru bula vei Jisu. Kaya kina vaqo na imatai ni Joni wase 1 tikina e 9. Kevaka eda sa vakatusa na noda ivalavala ca, sa yalodina, yalododonu o koya. Vakasavasavataki keda mai na noda caka cala kece ga. Aleluya. Dabe tiko ena yakavi nikua na wekaqu. Kila ni Yalo Tabu sa vosa vei iko ena yakavi ni siga nidai. Kedaru sega ni vuni e matana. Aleluya. Au kaya tiko vaqo mai Sacramento, au tiko na, au marautaka noqu tiko ena vanua qo Amerika. Kila na wekaqu, au mai veilaveta cake ga na bula ni nomu cavuikalawa vata kei Jisu ena yakavi ni siga nidai. Aleluya. Qo era daru tiko ena vuravura, se bera ni dua yaco i lomalagi. Sega tale ga ni dua a sucu agilosi, kedaru a sucu ivalavala ca. Ka vaqo o Tevita, raica kau a sucu ivalavala ca, ka sa kunekunetaki au tinaqu ena ivalavala ca. Daru na sega ni drotaka rawa oya. Aleluya. Oya e dua na tamata dau mateni, dau bula ena bula ni lagasere vakavuravura. Ratou noqu veitinani, ratou kila tu na cava na bula au a bula kina. Au dau kaya vaqo vua na watiqu. Kei vanua au sureti kina mo tukuni yalotaka na nodaru bula vakavuvale. Talanoataka na ka au a dau cakava tu. Baleta iko a sega wale ga ni rogoca, iko a raica na bula au a bula kina. Aleluya. Au vosa beka vei cei ena yakavi nikua? Aleluya. Dua na turaga ni Aborigines mai Australia. Vola koya e dua na sere. Aleluya. Mai na loma ni veiyabaki e bula mai ni se ka lailai o koya. Sa ratou yali yani na nona qase me laki yacova na gauna me sa rau sota kina kei na Gone Turaga o Jisu. Sa qai vakila o koya na ivesu koya e vesuki tu kina. Sa galala. O iko rawa ni kaya tiko sa lotu. Aleluya. Kevaka o vakatara tiko na bula e sega ni dodonu mo bula kina, qori se bera o koya qori. Vakavo ni o ciqoma na Gone Turaga o Jisu. Na wekaqu, na Kalou e lomani iko, Jisu e lomani iko. Au me via vakananumi iko wale ga nikua. kila na cava. Jisu sa vola lesu. There's a heavy load I carry around. I don't know where to take, as well as the big storm that comes along with it. Ahead of me there are high mountains. I don't know where to go. God, my Lord, show me the way. God, my Lord, carry my copy, carry Jesus, carry my copy. Do you believe me? Carry my copy. Where there is no way out, you make the way for me. With that heavy load I carry around, He has carried it for me. When I met Jesus, He set me free at the cross from Calvary. Yes, Lord. Hallelujah. Above all else, there is none like Him. He's the master of everything. Yes, Lord. He will carry your burden, no matter how heavy it is. God, my Lord, carry my copy, carry Jesus, carry my copy. Do you believe me? Carry my copy. Where there is no way out, you make the way for me. Where there is no way out, you make the way for me. There is no way out, you make the way for me. Hallelujah. E sega tale ni dua e rawa ni dolava na sala vei iko. Where there is no way out, Jesus can make the way for you. Hallelujah. Na wekaqu, e sega ni o yau, e sega ni dua na tamata e rawa ni dolava vei iko na sala. Me tekava ga na nona vosa, na katuba sa sogota e lomalagi, ena sega ni rawa ni dua tale e dolava. Ia na katuba sa dolava, o koya ga e kila tiko ena yakavi ni siga. Sega ni dua na tamata e rawa ni sogota. Ena yakavi, na wekaqu, ena yakavi ni siga nikua, da mai veivakananumi, da mai veivakananumi tiko ena yakavi ni siga nidai. Jesus. Nomu bula e dua ga. Koya vale daru tiko kina oqo, kevaka e kabasu nikua, ni mataka e rawa ni tara tale. Nomu bula kevaka sa calati Jisu nikua, iko sa na sega vakadua ni na qai yacova tale e dua na vanua vinaka. Hallelujah. Glory. Dua na sere vakarau me na bai tinia kina noqu duri ena yakavi nikua. Au sega ni kila e vei na vanua iko dabe tiko kina. E rawa ni o laurai o dabe tiko e loma oqo, e vei na vanua e yaco tiko nomu vakasama ena bogi nidai. Hallelujah. Na wekaqu, ena yakavi ni siga nikua, na sere oqo e baleta na bula au a lako curuma, noqu vinakata meu tokona na bula, na nodratou bula na noqu matavuvale. Qai lako mai e dua na influence mai tuba. Meu biubiu mai na valenilotu. Meu toso tale e dua tale na vanua. Hallelujah. Me ratou offer-taka vei au 20,000. Me ratou sauma na vale na vaka au tiko kina. Me ratou sauma na nodratou vuli na gone. Me ratou volia vei au e dua na motoka. Hallelujah. Au sa qai tu ena yaloqu na noqu vakasama, noqu marautaka. Au nanuma de sa noqu, se dua na tatamusuki, e dua na veivakalougatataki e cakava vei au na Kalou. Sa bau vakalekalekataka na ka au via wasea tiko ena yakavi nikua. Sa toso, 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 toso na gauna sa laki, ratou sa qiriti au mai meu sa lako yani vei ratou. Lako yani, ratou sa dabe tiko, ratou sa tukuna, keitou sa vinakata mo sa kauta mai na nomu bank account nikua me keitou sa cakava na ka keitou yalataka vei iko. Au tukuna vaqo, isa, au kerekere, dou solia mada ga vei au e rua ga na macawa meu lai masulaka. Hallelujah. O iko tiko oqo ena dua na vanua e levu na offer lelevu e rawa ni yaco kina vei iko. O iko rawa ni dabe tiko ena yakavi nikua. O iko sa sega ni rawa ni lako mai cakacaka, qarava na Kalou baleta na nomu cakacaka. Hallelujah. Levu na gauna, e iko sa rawa ni kaya, au sa sara, au sa lotu tiko ga oqo ena TV. Dabe tiko ga i vale. Hallelujah. A rawa ni o dabe tiko ga vale o kaya vaqo, sega, dou kauta ga na veitinani na nodatou tithe. O kaya qo lomalagi e sega ni gadreva nomu tithe, meu kaya vei iko, mo vakaveidutaitaka vata kei na nomu via biu tiko ga i vale o iko. Iko kila tiko nomu tithe e dodonu ga me soli, ia nomu bula e bibi cake vua na Kalou. Hallelujah. Ni velutaka o lomalagi na ka iko solia vata kei na nomu bula, e bibi cake tiko ga nomu bula ena yakavi ni siga nidai. Au sa qai kaya vaqo vei iratou na veitinani, kevaka sa lewa ni Kalou vei kedatou, keitou sa na vagalala me tou sa na biubiu. Baleta na cava? Na gauna sara ga ya e vuli tiko kina na noqu gone yalewa, e vuli loya tiko kina, au sa nanamaki a dua na toso vinaka ni tou bula vakavale. Me laki yacova na gauna au masulaka, au masulaka, au masulaka. E sega ni dua na ivakatakilakila ni vakaio o lomalagi na ka e yaco. Hallelujah. Iko rawa ni dabe tiko nikua, rawa ni dua na vanua sa malele kina na yalomu, a lako. Nanuma vinaka sara tiko. Ke iko a sainitaki mo tokona na cakacaka ni Kalou i ke, toka vakadua i ke. Hallelujah. E rawa ni domona beka na matamu, nomu vakasama. Au cici mada i kea, baleta kevaka e lewe levu kina. Au via kaya vei iko nikua. O iko na via kaya vaqo, o sa oca na soli tiko ra, keitou lailai tiko ga. Au via kaya vei iko, ke sainitaki iko na Kalou i ke, toka vakadua. Kua ni veiladeyaki. Hallelujah. Hallelujah. Kila na vuna, na vuna ni sa dodomo na yaloqu, na noqu vakasama, baleta niu sa kila, au sa rogoca na daligaqu na ilavo. Au sa kila sa support-taki kina na ka baleta au gadreva. Me laki yacova na gauna sa sega ga ni vakaio o lomalagi. Au sa nanuma tiko o yau ni sa donu tiko. Au sa kaya vaqo vei iratou na ilawalawa ratou qiri tiko mai. Rogoca, qo ratou na italatala. Au sa kaya vaqo, au sa na tovolea meu sa na lesu ga mai noqu talatala mai Australia qo. Au sa na wasea vei koya, au meu sa na vagalala mai valutu. Hallelujah. Vakarau meu lagata na sere ena yakavi nikua. Qo na ka sa qai yaco. Lesu mai na italatala. Sa volai oti na sere. Au sa vakalekalekataka tiko. So na ka au sa musuka. Na gauna au sa vola oti kina na sere qo. Baleta na sere qo e sega ni lako noqu vakasama. E solia vei au na Turaga na Yalo Tabu na sere qo. E rua ga na verse, dua na chorus. Na gauna au sa mai vakaraica tu kina, au sa duri tu na mataka ni Siga Tabu, au sa vakarau lako valutu. Au qai kaya vaqo, Turaga, sa levu na matasere sa rogo tu mai nikua. Doka na kena dau mosi na yaloqu. Baleta eso era sega ni cakava na ka ko ni vinakata. Sa vaka e vagataki tu na vosa qo na kosipeli, ena sere vakosipeli me ka ga ni vaqarai na ilavo. Hallelujah. Ia, veivanua taucoko dou tu cake kina, dou kaya vaqo, Turaga, au dau tukuna yalotaka ni kemuni dou tiko ena veisere taucoko dou. Kevaka ko ni e dina na ka au dau tukuna ena sere qo, kevaka keitou lagata nikua, ni vakatakilai kemuni mada kina. Au lako sara i valutu. Vosa o talatala, qo, qo, me lai yacova na gauna me sa tukuna o koya. Ni vakarau meu vunau ena veimama ga ni aua noqu vunau. Au na kerei iratou ga na cauravou me dua rawa ga na ratou sere au qai vunau. Na gauna qai tukuna o koya me keitou lagata e dua na sere, sa qiri tu mai o neitou keyboard player na sere qo. Au tucake ga mai, au laga sara o yau. Au na muri Jisu e veigauna ga. Vuki mai o talatala, tukuna vaqo o koya. O cei vola na sere qo? Sega ni dua e vosa, keitou sa laga sere tiko. Tukuna tale vaqo o koya vua na isoqosoqo lotu ni sa vuki yani. Isoqosoqo lotu, na sere qo e volai na dela ni dredre ni lako curumi e rua na vakatulewa i vei na vanua me muri. Ni qai cavuta o talatala na vosa ya, au sa sega ni tarova rawa na imataqu, baleta au kila. O yau a sa confuse tu noqu vakasama, sa mai lomalomarua. Au sa tu e dua na gusu ni sala, au sa sega ni kila e vei na vanua meu cavuikalawa. Ia sa dodomo vakalevu na mataqu ki na rorogo ni lavo sa lako mai. Baleta na rawa ni vukea na leqa au vakanananu kina. Ena yaloqu vua na Kalou, sa vaka meu sa biubiu. Ni o koya e sainitaki au meu tiko ga ena CMF. Jesus. Hallelujah. Ena vuna au via vakananumi iko kina ena yakavi ni siga nidai. Qo na ka qai yaco. Keitou qai lagata na kena chorus, kila na cava? Soqosoqo lotu taucoko, e sega tale ni qai dua e dabe, era sa mai veitagicaki tu i cake. Sa e confirm-taka vei au na Turaga ni o koya e dau tiko. Koya ga e solia na sere. Na gauna keitou sa lako mai kina i vale, au sa mai wilika na qaqa ni sere, au sa qai kaya vua, isa Turaga, kemuni sega ni cakava e dua na cakacaka veivakurabuitaki mo taubale tu ga ni o sotava na ilavo. Kemuni sega ni cakava mo ni tara na yalo me tei nomuni na yalo kece ga. Me dua e taubale mai me solia vei au e dua na ilavo me saumi kina icurucuru. Kemuni solia wale ga vei au na vosa. De dua, au domo ni Kalou tiko vei iko nikua, meu tukuna vei iko na qaqa ni sere qo. Hallelujah. Kua mada ni vakaio ena dua na ka sa vakarau soli vei iko e ligamu. Vakasamataka mada vakamarua. Na Kalou sa vale lesu mai. Kaya vaqo na iVola Tabu na Maciu 24, 46. E kalougata na tamata koya ni lesu mai na nona turaga ka kunei koya ni kitaka vaka kina. Ya na cakacaka ni Kalou. E sokalou tiko, e cakava tiko na ka e kacivi koya kina na Kalou. Haleluya. Na wekaqu, vinakata mo vakananumi iko ke a sainitaki iko na Kalou i ke, toka vakadua. Yes, Lord. Kua ni cici ena ka o nanuma, kua ni cici ena irogorogo wale ga. Vakadabeci iko donu ena vanua donu mo dabe kina ke sa vosa vei iko na Kalou. I will follow Jesus everywhere I go. In terms of happiness, though in times of trials, mountains and valleys, and I will follow thee, because you are my everything. I will follow, follow my Jesus. I will follow, follow every day. Whatever the life I face, trials and temptations, I will follow, follow you, my Lord. There's a road I follow that is led by God. People may question the decision I made, and I will never turn back and never give up. Jesus is the one who set me free. Yeah. I will follow, follow my Jesus. I will follow, follow every day. Whatever the life I face, trials and temptation, I will follow, follow you, my Lord. Ni vakarau tale mai keitou na lagata ena yakavi ni siga nikua, vinaka tale ga mo vakauqeti na wekaqu. Haleluya. Kau vinakata mo bolei iko ena yakavi ni siga nidai. Kevaka o kila ni vosa vei iko na Yalo Tabu ena yakavi nidai. A voleka tiko na siga ni sucu. Haleluya. Au vinakata mo vakananumi iko. Duri mada vata kei keitou ena yakavi ni siga nidai. O iko rawa ni laveta na ligamu me nomu sere masu mo kaya vei koya, Turaga, au na sega vakadua ni muri cala. Au na muri kemuni tiko ga ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Duri vata mada kei keitou ena yakavi ni siga nidai. Au sega ni kila na cava sa vakarautaka tiko o vuravura me vakarau solia vei iko. O iko duadua ga o kila tiko ena yakavi ni siga nidai. Ia ke sa vosa na Kalou ni lomani iko, e nanumi iko ena yakavi ni siga nikua. I will follow, follow my Jesus. Laveta na ligamu. I will follow, follow every day. Whatever the life I face, trials and temptations, I will follow, follow you, my Lord. Vanua o duri tu kina, o iko na vakamurimuri au na masu qo. Haleluya. Ke sa malumalumu nomu veiwekani kei Jisu, ke ko se bera solia vakadua, vakamurimuri au na masu qo. Haleluya. Cavuta sara mai cake. Haleluya. Kaya vata kei au, Turaga Jisu, vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vakadeitaki au tale ena yakavi ni siga nikua. E levu na ka e takoso, e vakavuna me tatao noqu vinakata meu qaravi kemuni. Ia nikua Turaga, e rarama vei au na mataka vinaka au nanamaki kina, ko au sa tucake kina nikua meu vakaio tale vei kemuni ena yakavi edaidai. Ni liutaki au, Ni kauti au ki na vanua ko ni vinakata meu rawa ni rawata kina na bula. Na bula ko ni solia duadua ga na Tamai keimami. Vakasausau mada vei Jisu ena yakavi ni siga nikua. Hallelujah. I will follow, follow my Jesus. I will follow, follow every day. Whatever the life I face, trials and temptations, I will follow, follow you, my Lord. Oh, oh, oh. I will follow, follow you, my Lord. Yes, Lord. I will follow, follow you, my Lord. Daru tale na nomu idabedabe, se bera ni suka na lotu. Hallelujah. E lako wale ga mai vei au ni vakauqeti na Yalo Tabu me daru masu vata ena yakavi ni siga nikua. Solia lesu sara tiko vua na tamata ni Kalou ena yakavi ni siga nidai. Vakalougatataki keda vata na Turaga. Tauri mada e dua na soli. Tauri mada e dua na soli. Meda na vakalougatataka na tamata ni Kalou. O koya, au sega wale ga ni vakatokai koya mo brother Sekope Raikoro. Au sa tukuna o koya na italatala. Amen. Koya na italatala ni Kalou. Koya na italatala ni Kalou. Amen. Hallelujah. Koya e cakava na cakacaka ni Kalou. Koya e veivakalotutaki. Koya e veisiko. Koya e lako mai ke. Hallelujah. E tu yani na nona matavuvale. E rawa ni tu ga yani mai Viti o koya. Amen. Baleta na kaci ni Kalou ki na nona bula. Hallelujah. Baleta na nona lomana Turaga. Koya sega wale ga ni seretaka. Koya e bulataka sara ga edaidai. Hallelujah. Na ka e seretaka. Amen. Me vakarokorokotaki kina na Kalou ena yakavi ni siga. Kemuni sa via soli? Donu. Sa raica, sa cakava oti o koya na nona itavi, sa vo meda cakava na nona itavi. Keda da na vakalougatataki koya. Amen. Laga mada vei keda e dua na tale ni sere. Au kerea mo ni tu cake taucoko sara. Kevaka o lako mada ga mai, o mai solia ga e dua na ka lailai sara. Levu, levu. Hallelujah. Hallelujah. Ni mai soli, ni mai soli, ni mai soli, ni mai soli. Lord, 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 Lord. Sere. Sere, sere vei Jiova. Oh. Sere, sere vei Jiova. Sere, sere vei Jiova. Ni sa Kalou vinaka, vinaka ga ko koya. Sere vei Jiova. Sere, sere vei Jiova. Sere, sere vei Jiova. Oh, sere, sere vei Jiova. Ni sa Kalou levu, levu ga ko koya. Oh, soli, oh. Soli, soli vei Jiova. Soli, soli vei Jiova. Oh, soli, soli vei Jiova. Sa Kalou vinaka, vinaka ga ko koya. Soli vei Jiova. Soli, soli vei Jiova. Soli, soli vei Jiova. Soli, soli vei Jiova. Soli, soli vei Jiova. Sa Kalou vinaka, vinaka ga ko koya. O, soli, o. Soli, soli vei Jiova. Aleluya. Soli, soli vei Jiova. Soli, soli vei Jiova. Sa Kalou levu. Sa Kalou levu, levu ga ko koya. Cici vei Jiova. Cici, cici vei Jiova. O, cici, cici vei Jiova. Aleluya. Cici, cici vei Jiova. Sa Kalou vinaka. Sa Kalou vinaka, vinaka ga ko koya. Cici vei Jiova. Cici, cici vei Jiova. O, cici, cici vei Jiova. Aleluya. Cici, cici vei Jiova. Sa Kalou levu. Kalou levu, levu ga ko koya. Meke vei Jiova. Meke, meke vei Jiova. O, meke, meke vei Jiova. O, meke, meke vei Jiova. Sa Kalou vinaka. Sa Kalou vinaka, vinaka ga ko koya. Meke vei Jiova. Meke, meke vei Jiova. Glory, glory, glory. Meke, meke vei Jiova. O, meke, meke. Sa Kalou levu. Sa Kalou levu, levu ga ko koya. Meke vei Jiova. Meke, meke vei Jiova. Glory. Meke, meke vei Jiova. O, meke, meke vei Jiova. Sa Kalou vinaka, vinaka, vinaka ga ko koya. Glory. Amen. Ka sa bera ni oti na sere, sa bera ni oti na sokalou, sa bera ni oti na vakavinavinaka. Meu vakamacala mada vei kemuni. Let me explain a few things. Hallelujah. Kila na ka e duatani kina na Kalou, na nona levu kei na nona kaukauwa. E na ka e duatani kina o koya mai vei keda na tamata. Because he is a great God. E na ka eda sere tiko, Kalou levu. E na ka e duatani kina o Yahweh mai vei ira na veikalou kece ga. Because he is a great king. He is a great God. Eda seretaka tiko ni Kalou levu. Ni Kalou levu. Ni sa Kalou levu, e lako vua na veiqaravi. Na noda sokalou. E cavuta tiko na italatala yalo na me baleta na sokalou. Hallelujah. E vagolei vua na sokalou. Vagolei vua na meke. Vagolei vua na soli. Hallelujah. Vagolei vua na vakavinavinaka. Me cakava mada vua. Hallelujah. Hallelujah. Sere, sere vei Jiova. O, sere, sere vei Jiova. O, sere, sere vei Jiova. Sa Kalou vinaka, vinaka, vinaka ga ko koya. Sere vei Jiova. Sere, sere vei Jiova. O, hallelujah. Sere, sere vei Jiova. Sere, sere vei Jiova. Sa Kalou levu, Kalou levu, levu ga ko koya. Soli vei Jiova. Soli, soli vei Jiova. O, soli, soli vei Jiova. Hallelujah. Soli, soli vei Jiova. Sa Kalou vinaka, vinaka, vinaka ga ko koya. Soli vei Jiova. Soli, soli vei Jiova. O, soli, soli vei Jiova. Hallelujah. Soli, soli vei Jiova. Sa Kalou levu, Kalou levu, levu ga ko koya. Kaila vei Jiova. Kaila, kaila. Glory, glory. Kaila, kaila vei Jiova. O, kaila, kaila vei Jiova. Sa Kalou vinaka, sobu tale. Amen. Au nanuma ni, you guys did well. You guys did well. Hallelujah. Marautaki kemuni na Kalou. Na vuna e levu tu kina na space qo. Tu na passage ya. Tu na passage mai muri. E tukuni na cici eso e stationary tu ga. E kuvai. E vacava. Hallelujah. E vinaka mo cegu ji. E so na gauna o lai cegu ji tu ena so na ka. Hallelujah. O lai cegu ji tu na veicici vakaveitalia. O lai obara, dau ka mai Lau. E? Amen. Ni o sa mai cakava vua na Turaga. Hallelujah. Solia vua na nomu energy taucoko. Hallelujah, hallelujah. Baleta koya ga e lewa ena yakavi ni siga nidai. Amen. Vinaka vakalevu praise and worship. Sa da na vakarogo ivunau. Au nanuma meu sa vunau mada ga yani vei kemuni vakalekaleka. I wanna preach maybe a short sermon, but if I extend the sermon, forgive me for that. Vinaka vakalevu sara na talatala ga. Sekove, o koya na talevi keda tale tiko mai. Io, dua na emeni, vica na emeni. Au vinakata mo ni na veisureti mai vakalewe levu. Kakua ni tauri tiko vakalailai na veika e tukuni tiko yani ke. Tou qiri mada ga e dua, rua. Amen. Ka tou mai lotu i kea. Qai masulaka vua na Turaga. Qai laiva vua na Kalou me cakacaka, e? Amen. Na nodra sega ni lako mai. Ya sa, iko sa galala tiko mai kina. Ena nomu vinakata tiko me ra mai qarava na Kalou na tamata kece ga, e? Raica mada na noda lesoni. Lako Yani, Exodus 33. We will read from verse 14 to 16. Lako Yani, e? Tikina e 14 kei na tikina e 16. Vei au, kerea ni o makataka na nomu iVola Tabu. Kevaka e rawa ni volai na nomu iVola Tabu, me dua na kena maka. Makataka na tikina oqo. Amen. Baleta e dua na dina vinaka e tu kina ka na vukea na nomu bula, vukea na noqu bula, vukea na nodaru bula. A sa kaya ko koya, qo na Kalou vosa koya vei Mosese, au na lako dina vata kei iko, kau na vakacegui iko. A sa kaya vaka ko koya, qo sa vosa o Mosese vua na Kalou, kevaka ko ni na sega ni lako, mo ni kakua ni kauti keimami cake tani eke. Ia ka cava na ka ena kilai kina eke ni keimami sa lomani, ni keimami sa lomani, ni kemuni sa lomani au kei ira na nomuni tamata? E sega li ni ka oqo, ni kemuni sa lako kei keimami, keimami na tawase tani kina, ko i au kei ira na nomuni tamata, vei ira na tamata kece ga sa tiko e delai vuravura. Cuva ki sobu tale mada na masu. Father, we wanna thank you for your presence that is here with us from the very beginning of the service right to this moment in time. We're so thankful, Father, that you never leave us nor forsake us. We are your people. We are redeemed by the blood, blessed by the Holy Spirit, washed with the blood, purified by the blood and your word. We thank you for today as we are about to hear your word today. I pray for those that are listening in, Father, that you'll bless them through your word, oh God. Father, that you will anoint your word today, that will go forth with power. And we know from your word that your word will not always return to you void. Bless those that are sitting here. Use me and bless me as I share your word today. We give you all the praises, Heavenly Father. In Jesus' name we pray. Amen. Na iyaloyalo. Koya volai tu qo, koya da mai vakalesoni kina nikua. Meu kaya vei kemuni edaidai, ya na iyaloyalo ni noda bula. Nona iyaloyalo se na italanoa me baleta na nodra biuti Ijipita mai na tamata ni Kalou na Isireli. ka ra lako ena loma ni lekutu, me ra lako ki na vanua e yalataki o Kenani. Ia na noda iyaloyalo na tamata e soqosoqo lewe ni lotu vuravura ena siga nikua. Ka da raica ni vakacavutaki kina e vica na dina. Kau vinakata meu na vakaiulutagataka ga na lesoni ena yakavi ni siga nidai, na ilakolako vata kei na Kalou. The journey with God's presence. The journey with God's presence. Yalataka na Kalou vei ira na Isireli ni na lako vata kei ira ka na vakacegui ira. They will also have rest during the journey and after the journey. The rest is promised to God's people. You and I are also included in this promise, the promise by God to his people that he will go with them and he will give them rest. Kau vinakata kina me matai ni noda vakasama. Amen. Ratou kidavaki na gole mai. Hallelujah. Maybe o talatala Sekove na rewind tale so na sere. Sa baleta eso ga era lako sara ga mai me baleta na ka qo. Au sa dabe toka, sa ceu toka ga o koya. Au sa vakatetea toka vua me rewind tale. Kevaka ni sa vakadonui ni kaya ga mai emeni. Ia sa lako ga mai na popular demand, e? Amen. Na imatai ni vakasama vei keda na ilakolako. The journey. O ira na Isireli, they were on a journey. Ia na nodra ilakolako, era lako mai kina mai Ijipita. That's where they started the journey. It started in the land of Egypt. Vei ira na Isireli, eda kila na italanoa ni veika e yaco vei ira mai Ijipita. Ia meda kila tiko edaidai, baleta qo na italanoa tale ga me baleta na noda bula. Na ka e yaco vei keda sa cakava oti na Kalou, sa kila oti na Kalou, sa vola oti na Kalou, meda kakua ni da mai kurabui kina. Do not be surprised ena veika taucoko, what is happening in your life, because it is all been recorded in the Word of God. O ira era lako mai Ijipita. Vei iko vata kei au, na ka ga me daru kila, haleluya, na cava e a yaco vei ira mai Ijipita. Meu na vakacavutaka yani vei kemuni ena yakavi ni siga nidai. Era a bobula tu mai Ijipita. There is a parallel here. Au kaya vei kemuni, the parallel, keda, eda bobula tu mai Ijipita tale ga. Eda bobula tu kei na ivalavala. Eda rogoca na nona tukuni yalo o koya. E a bobula tu o koya ena marau ca kei vuravura. Era a bobula tu. Era cakava tu kina na icakacaka bibi. Na icakacaka era sa sega ni rawa ni ra lewa. E vakaukauwataki vei ira. Vakasamataka mada na veika sa yaco tu qo ena noda vanua, yaco tu qo. Na tamata sa addict tu ga. People are addicted. They are in bondage. They cannot set them free despite all the programs. Drug addict, internet addict. Na gambling kila. Sa vau, sa raica. E na ka era a bobula tu. Nikua, e veivakabobulataki tale tu ga na vu ni ca. E veivakabobulataki tale tu ga ko vuravura. E veivakabobulataki tale tu ga ko Setani. Ko Ijipita e vanua ni oca. Meu kaya vei kemuni, na bula i vuravura na vanua ni oca. Era dau kaya mai Lau, a vanua ni drakai. A vanua tale ga ni rarawa. Ko vuravura tale ga edaidai, a vanua ni rarawa. Kakua ni bula e vuravura, kakua ni bula vakavuravura. Lako tani mai kina. Haleluya. Na cava qai yaco? Cava qai yaco? Meda kila na ka e yaco. Era a qai tagi vua na Kalou. They cried to God. Kila na cava, qai rogoci ira mai na Kalou. Au vinakata meu kaya vei kemuni vakayadudua sara oqo. Koya na Kalou e dau rogoca na tagi ni tamata. Haleluya. Kevaka o iko kila iko, iko na ibulibuli talei ni Kalou ena edaidai, e sega ni vakaweleweletaki iko ena dua na miniti, e dua na sekodi ko lomalagi. Me vaka na vosa e cavuta tiko na Turaga. Haleluya, mai lagasere tiko vei keda na Kalou e sega ni vakawelewele ena nodra tagi, ena nodra vutugu, ena nodra complain. Haleluya. Na ka ni sa rogoca na Kalou na nodra tagi, sa qai nanuma o koya na nona veiyalayalati. Then he remembered his covenant with his people. Sa qai yavala na Kalou. Amen. Sa qai yavala na Kalou. Eda kila na gauna e yavala kina. Haleluya. E talai Mosese. Vakaiulubale o Mosese. Haleluya. Au vakasamataka. Ni rau sa lai veitalanoa o Mosese vata kei na Kalou, sa dua na ka. Au sa bau dau dagavi Mosese cake toka vaqo. Ena nona lai complain, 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 complain tu ga. Vakaiulubale. Ka vaqo, e vakacava tiko mada o ka qo. Ena noda bula na tamata. Amen. Sa qai, e dua na ka qai cavuta tiko kea. Tukuna na Kalou vei Mosese, tukuna o koya, raica. O yau, au bulia, au lewa o yau koya me mataboko vata kei koya me matarai. O iko matarai tiko, qori e lewa mai na Kalou. So e mataboko, qori e lewa tale ga mai o koya. Koya e lewa tale ga, koya gusu matata. E? Vata kei koya tale ga e gusu kaka. Tukuna o koya, baleta koya bulia ga. Amen. Praise the Lord. Meda kila tiko edaidai, sa rogo yani na nona tagi. Sa sega ni tiko wale kina ko lomalagi vei ira. Sa qai veisereki na Kalou. Sa qai veivakabulai na Kalou. Sa qai veivagalalataki vei iko vata kei au na kena dina oqo. Haleluya. Kauwai tale ga ko lomalagi na nomu sucu, na nomu bula kei na nomu tiko voli e vuravura oqo. E vakatara na Kalou mo rogoca o iko na kosipeli savasava ni Turaga o Jisu. God allowed you to hear, hallelujah, the gospel of the Lord Jesus. Na ka ga me wasea tiko, hallelujah, na Turaga na italatala ena yakavi ni siga nidai, meda solia na noda bula vei Jisu. Hallelujah. Mo kila ni o koya e lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara ena yakavi ni siga nidai. Na gauna ga, hallelujah, o rogoca ka vakabauta kina, yaco vei iko na veisereki, yaco vei iko na galala, hallelujah, vei iko na bula ena yakavi ni siga nidai. Kaya vei keda na iVola Tabu ena Roma na kena wase 1 tikina e 6. Hallelujah. Kau sa sega ni maduataka na itutu vinaka. For I am not ashamed of the gospel of the Lord Jesus, because it is the power of God unto salvation. Hallelujah. To that they hear. Hallelujah. First to the Jews and also to the Gentiles. E tiko na itukutuku vinaka, na kaukauwa ni Kalou, e veisereki ki na nomu bula ena yakavi ni siga nidai. Na ikarua ni dina ena yakavi ni siga nidai, me baleta na nodra ilakolako na Isireli. Hallelujah. Ena yakavi ni siga nidai, era lako tu na Isireli ena loma ni lekutu. They were journeying in the wilderness. Okay. Na cava e a yaco vei ira ena wilderness? What happened to the Israelites in the wilderness? Meu tukuna vei kemuni, na ka e yaco vei ira na vanua e sega kina na wai. Sega kina na waidroka. Amen. Ka sa cava sa qai cakava na Kalou? Hallelujah, ni sega na waidroka. Hallelujah. Sa qai vakadavea o koya. Hallelujah, na uciwai ena dela ni uluvale. Amen. Na nomu ilakolako, hallelujah, ena lako tale ga mai na Kalou. Ena sega mai na wai. Au kaya vei iko ena siga nidai, ena vakadavea na Kalou na wai me baleti iko. Mo na gunu, mo na gunu, mo na gunu. Sega vei ira na kakana ena loma ni lekutu ni ilakolako ya. Hallelujah. A vakavinaka mai na mana mai lomalagi. E sova mai na manumanu. Hallelujah. Na kana ni manumanu. Na kana e vakayacora na Kalou vei keda ena ilakolako qo vakayalo. Hallelujah. Lako vata tiko na Kalou. E tiko na veivakarautaki ni Kalou. O sega ni tu wale. Hallelujah. Ena yakavi ni siga nidai, a tu na nodra meca. Au kaya tale ga vei iko ena yakavi ni siga nidai, we have the enemies. Amen. We do not wrestle against flesh and blood, but we wrestle against principalities. We wrestle against powers. We wrestle against the spiritual wickedness in the heavenlies. Hallelujah. Despite our enemies, hallelujah, God will ensure that we will always, hallelujah, have the victory. Amen. Ya na ka e yaco ena ilakolako ena loma ni lekutu. O na iyaloyalo me baleti keda ena yakavi ni siga nidai. Amen. Kaya na Turaga o Jisu, au cavuta vei keda e dua na tikina ni Vola Tabu qo. Ena Joni tikina e 16, tikina e 33, na kena cegu i ra. Tukuna o koya, vuravura Na vakavuna mo dou sotava na veika rarawa e vuravura. E kaya vei iratou, e vuravura na vakavuna mo dou sotava na veika rarawa. Ia rogoca na ka e kaya Turaga o Jisu. Ia mo dou yaloqaqa ga, au sa vakamalumalumutaki vuravura. Sa raica? So qai yaco ga vua. Sa tagi sara ga vakaca na nona vakalomalomani koya. Kua so, kua so. Ena dau yaco mai na veika oqo. Ena yaco mai na sega na ka. Ena yaco mai na ka e biuta mai ko vuravura. Be rest assured today. Sa vakamalumalumutaki oti tu ko vuravura. Kevaka sa vakamalumalumutaki tu o vuravura ena vukumu, o iko e nomu tiko na qaqa. O iko e totaki iko tiko ko Jiova. O iko era tu na agilosi me ra veiqaravi ena vukumu. Amen. Hallelujah. Dua mada na vakasausau vua na Kalou. Dua na dina au vinakata meu kaya vei kemuni. E sega ni lailai na agilosi ni Kalou. Me vaka sa ratou levu tale mai yasana ya. Tou sa lailai tale yasana qo. Ena sega ni vaya. Kevaka e sa mani yaco mai dua na gauna vaya, ena bulia tale ga ko so na agilosi. Ka dau basika mada mai so na agilosi. E sega ni cakacaka levu vua na Kalou ya. Amen. Koya na Kalou levu. Koya na Kalou e sega ni vakaiyalayala. Koya na Kalou e sega ni vakasamataka rawa na ka e rawa ni cakava. A vei keda na vakabauta na Roma na kena wase 4, ena tikina e 7, me baleta na Kalou oqo ka vakabauta ko Eparama. Hallelujah, kaya vei keda, oqo na Kalou vakabauta iko, na Kalou koya e kaciva na ka e sega ni rairai me rairai mai. Amen. Koya na Kalou e solia na bula vei ira sa mate, who gives life to the dead. That's the God that you serve. That's the God that called you. That's the God, hallelujah, that set you free. Amen. Ena yakavi ni siga edaidai. Hallelujah. Sega wale ga ni ra lako tani mai Ijipita. Sega wale ga ni ra lako ena loma ni lekutu. Amen. Era lako tiko ki na Kenani vou. They were traveling to the land of Canaan. Keda tale ga eda lako tale tiko ga oqo ki na Kenani vou. Rogoca mada na ivakamacala me baleti Kenani. Koya dua o Kenani e yalataka na Kalou vei Eparama vata kei ira kece ga na nona kawa. Tawani tu na vanua oqo. O ira na kai Kenani, o ira na Jepusaiti, o ira na, they are all the sites that are there. But despite the occupation of the land of Canaan, God on his own decided to give the land to Abraham and all his descendants. Era lako tiko ira ki na vanua yalataki. Meu kaya vei kemuni ena yakavi ni siga nidai, o iko tale ga o lako tiko ki na vanua yalataki. Sa yalayala oti vei iko na Kalou e dua na vanua. Era lako tiko ira i Kenani, kaya vei keda na iVolatabu, vakamacalataka tiko na dauvanua, na vanua ni wai ni sucu vata kei na oni. The land of milk and honey. Amen. Na vanua tale ga e vakasuasuataka na Kalou ni vakatauca na uca na kena gauna. O koya e programtaka tu ga, sa tu ga, sa levu tu ga na program. O qai na stoplight, sa programtaki tu na stoplight. Red. Dua tale mai na kala. Dua tale mai na kala. Sa o lako. Au vinakata meu kaya vei kemuni, na vanua ka yalataki oqo, e programtaka tu na Kalou mai lomalagi na uca taumada vata kei na uca taumuri. Hallelujah. Sa gauna na nodra teitei. Hallelujah. Sa press button mai lomalagi, sa tau na kena uca. Hallelujah. Sa gauna me sa vakamatuataki kina na vuata kei na ka taucoko. Sa press button o ira na agilosi mai lomalagi. It's time for the latter rain. Au vinakata meu kaya vei keda ena yakavi ni siga nidai, ena ka e vakarautaka tu na Kalou me baleti iko. Hallelujah, na vanua ni, hallelujah, ni wai ni sucu vata kei na oni. Na vanua, hallelujah, na vakalougatataki kece. A yalataka tu o koya na vanua oqo o Kenani. Amen. Yalayala tale ga vei keda na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Amen. A land of freedom, a land of rest, a land of plentiful, a land of happiness. Ya na ka e yalataka na Kalou, au vinakata meu kaya vei iko. Amen. Sa yalataka tale ga o koya na lomalagi vou vata kei na vuravura vou. Yalataka tale ga na koro o Jerusalemi. Au sa dau tukuna. Qo na ka au vakabauta. Na koro tabu, na koro o Jerusalemi, e koro ga nei Jisu. E nona koro. E sa rui koro levu vua. Vinakata o koya. Hallelujah. Me lako mai o ira da vakabula mai o keda. Hallelujah. We are heirs and we are joint heirs of the Father. Whatever belongs to Jesus, whatever, hallelujah, belongs to him alone, he wants to share with you. Keda na nona tacina, hallelujah, ena vuku ni dra ni Turaga o Jisu. Amen. Sa rairai vanua levu o lomalagi. Amen. E vinakati me vakatawani ko lomalagi. O iko lako tiko i kea ena yakavi ni siga nidai. Na vanua e caka na asphalt, e? Na, o kila na kulutaka na cava soti. Mai kea na kena asphalt. Na cava? Koula. Vakatauqiqi tale kina. A? Amen. Ena kena vutuniyau talei na koro ya. Ena koro ni vakacegu. Ena koro ni marau. Ena koro ni qaravi Kalou. Ena ilakolako lako tiko kina ena yakavi ni siga nidai. Hallelujah. Taura vakavinaka na ilakolako oqo. Sa waraki keda e dua na vanua. Ena ikarua ni vakasama vei keda. Hallelujah. Ena ilakolako oqo. The presence. Kaya o Mosese, na noda lesoni. Hallelujah. Se kaya na Kalou vei Mosese, 14, au na lako vata kei iko. My presence will go with you. Meda veiwasei mada me baleta na nona presence. Vakasamataka tiko na vosa vakaviti e vakamacalataka na presence. Au sa mani dreta tiko ga mai na nona iserau. E? Nona iserau, e? His presence. E tukuna sara tiko ga na kena vakadonui, au na lako vata kei iko, God himself. Okay, vakasama me baleta na presence. Kena imatai ni vakasama, matai ni dina e koto kina, that presence was divine. E vakalou. It's all God. Amen. It was divine and it is divine. E vakalou. E lako mai lomalagi. E sega ni dua na kena itekitekivu. E sega ni dua na kena icavacava. Amen. The presence is divine. Amen. Nodra ilakolako ga na Isireli. E a soli vei ira o Mosese. Solia na Kalou vei Mosese me liutaka na ilakolako oqo. Veitokoni kina na tuakana o Eroni me nodra dau ni veiqaravi, me nodra bete levu, me veiqaravi ena vukudra. Tu tale ga o Josua vata kei Kelepi, erau tamata kaukauwa, erau tamata veitokoni, veitokani vinaka, veitokoni vinaka, erau tamata gaga. E lakolako oqo. E lakolako tale ga oqo. E tu tale ga na agilosi qaqa ni Kalou me veiqaravi tu vei ira na Isireli. The angelic host were also present to minister to the people, to the nation of Israel. Ia au vinakata meu kaya vei kemuni ena yakavi ni siga nidai, soqosoqo lewe ni lotu vinaka oqo, vei kemuni vakarorogo tiko mai, na veika taucoko oqo e sega ni vakaisosomitaka na iserau ni Kalou. All of these people, all the angels that were there cannot replace the presence of God. They need the presence. You need the presence of God. The presence of God is God himself. The presence of God is divine. Hallelujah. Amen. Amen. E vinaka na italatala. E vinaka o yau i ke. E vinaka o ratou na praise and worship. E ratou vinaka na matabose ni tuirara. E sega ga ni vakaisosomitaka na iserau ni Kalou ena noda bula, ena keda maliwa. There is no substitute for the presence of God. There is no substitute for the presence of God. The presence of God is divine. Amen. Hallelujah. Kaya kina o Mosese vua na Kalou, Moses said, "If your presence does not go with us, do not send us up from here." Nikua. Sa via lako, sa lako tu. Qai tukuna tiko ga qo. Kakua ni o lako kevaka e dodonu mo tiko i ke. E so sa lule ga. Borisi beka ga. Sega beka ga ni kauwaitaki. Sega beka ga ni ratou lululu vua na qase ni lotu. Sa ka sa otioti sara ga ni gauna tale ga. Qai nona lako ya. Sa lako si koya toka ga. Kakua ni o lako kevaka e sega ni lako o koya. Kakua tale ga ni lako ena lelevu. Amen. Lako ena veikacivi. Tiko ena veikacivi. Toso, haleluya. Baleta ni toso o koya. Amen. Da kila vinaka. Dua, see, the presence of God amongst the Israel was a visible presence. It was a visible presence. It was the pillar of fire by night, and it was the pillar of cloud by day. E vaka tiko qo. Dua na kena ivakamacala qo. E dua tiko ga na o, e tiko ga na o, e dua tiko ga na o. E sega ni vaqo, sa oti ga qo na o kubo, o na o ni siga. Lako mai na o. Na o ga koya, e o ga ena siga, e o caudre ena bogi. The same cloud. Amen. It was a visible presence. Au vinakata meu kaya vei kemuni, o ni na vakadinadinataka. Hallelujah, na nona presence ena isoqosoqo lewe ni lotu oqo. Me vakadinadinataki na nona presence ena nomu bula. Vakadinadinataki na nomu cakacaka. Vakadodonutaki na nomu matavuvale. Vakadinadinataki na nomu, it is a visible presence. Meu kaya vei kemuni, it is tangible. It is real stuff. It is not fake. Amen. Se vacava? Meda kakua ni da mai fake-taka tiko e levu na ka. Ua. Au vakasamataka sara. Au dau vakawilika ga so na kena italanoa. Sa nanuma ga ni sa domo levu ga sa toka na ilumu. E? Vakabibi vei keda na lotu Penitiko. Sa so sa mai karakara wale tu ga. Sega. Ena vakilai kevaka e tiko o koya. Sa raica? Kakua ni vakataki Samisoni. Sa kurai, kurai, kuraitaki. E? Sa lulutu bale mai ga na nona tobe. Sa sega na iserau. Sa sega ni tiko vata kei koya na iserau. Amen. Amen. Qo na ka eda gadreva. Na ilakolako oqo. Na ilakolako vakayalo. Na ilakolako, kevaka o vinakata o iko mo yacova dina na Kenani vou, kakua ni o lako ni sega na iserau. That's good advice, eh? That's wisdom. Amen. That's the word of God. Hallelujah. Amen. Meu cavuta vei keda so na veika e okati ena iserau ni Kalou. What is inclusive of the presence of God? Meu cavuta vei kemuni, e? Me rawa ni osooso tani kina na nomuni vakasama. Se vakacava? Kena imatai. Veika e okati na, vei au, meu kaya vei kemuni, vei au, for me personally, I always, e dau vaka tu qo na noqu theology o yau. Na presence ga na kaukauwa, na presence ga na ilumu, the presence is the glory. You know, with slight variation, of course, eh? Vei au, it's the same, it's divine. Hallelujah. Tiko na tiniara. Amen. Na Kalou koya, na Kalou koya vakaitiniara. Dusia ga na nona cecere na Kalou. Amen. So na gauna eda na vakila sara ga sa tu o koya. The royalty of God, the royal presence is in the house. Hallelujah. Ko na tiniara koya e cokita na Kalou. Hallelujah. Ko na tiniara koya tekiduru kina na agilosi. Na tiniara koya na veiqaravi kina na serafimi mai lomalagi. Hallelujah. Era kaya kina, "Holy, holy, holy." Hallelujah. Ratou na qase va. Hallelujah. Ratou na vaka tiko na iserau ni Kalou. Holy, holy, holy. Ratou na 24 na qase. Hallelujah. Ratou mai tikotiko, ratou mai salatala. Ni ratou sa yaco ga mai kina tiko, ratou sa luva i sala. Hallelujah. And they prostrate and they bow. Hallelujah. Amen. Amen. Matai ni ka. Hallelujah. Koya okati ena na nona iserau se na nona presence, na nona kaukauwa. The almighty power. O koya sega ni tu na presence qai sega na nona kaukauwa. Amen. E tu na nona kaukauwa. Na nona kaukauwa era vakadinadinataka. Amen. O Isireli mai Ijipita. They saw, they witnessed the evidence, the power of God that was displayed on the nation of Egypt. Eda kila ni ra lako yani, lako yani ko Mosese, lako yani ko Eroni, sa tiko, hallelujah, na ivakatakilakila me rau display-taka mada ga. Amen. Vei ira na Isireli me rawa ni tamoi kina na yalodra. Amen. Tukuna o koya, sa lako yani, sa vakamacala, viritaka mada ga na nomu ititoko. Amen. Hallelujah. Na dolo me vaka na gata. Oti sa qai tomika cake ena buina. Hallelujah. Kevaka there's still na biuta na ligamu. Hallelujah. Amen. Ki na nomu taga. Hallelujah. Reta mai, sa na vukavuka. Biuta lesu tale, ena yali na vukavuka. That's the power of God being displayed. Kevaka sa sega ya, lako ki na uciwai, hallelujah. Lai veisautaka, hallelujah, na wai ya. Amen. Makare sese, me veisau me dra. Sa qai lako mai o koya, sa qai mai vakaraitaka taucoko na kaukauwa kei na matanitu ni qaqa. Au vinakata meu kaya vei iko, ni na lako tiko na presence ni Kalou, ena lako tiko na kaukauwa. Sa lailai tu ga mai na emeni. Hallelujah. Kila na cava? Kila na cava e yaco? Amen. Na Nile River, ya veisautaka o Mosese, ya vuki me dra. Era lako mai na vodre, era mai kania na ka taucoko e tiko kea. Qai lutu mai na uca cevata, qai drutilaka na veika sa vo tu. Hallelujah. Era lako mai na, the frog came. Na ka viritaki ga vaqo na dust, sa lako mai kina na manumanu lalai, sa takavi ira taucoko mai. Veika qo sa sega ni yacova na kaukauwa mai Ijipita. Amen. Yaco sara. Meu kaya vei kemuni na siga edaidai. Hallelujah. Sa qai otioti ni vakatakilakila sa qai cakava. Tukuna o koya ena mutu, ena mata taucoko na ulu ni matua, na ulumatua. Ena vanua oqo o Ijipita, okati kina o ira na manumanu taucoko. Hallelujah. Ena sega ni dua na ka ena tara na vanua era tiko kina na Isireli. Meu kaya vei kemuni qo. O ira na Isireli era ulumatua. O ira era e nona na Kalou. Na ulumatua taucoko e nona ga na Kalou. Na ulumatua ni na matavuvale e nona na Kalou. Na ulumatua ni manumanu taucoko e nona na Kalou. They have to redeem that. The Israelites, era ka e vakayacora o koya mai Ijipita. E vakamatei ira ke, sa na qai tagiyasu na vanua oqo o Ijipita. Amen. Ena vuku ni kaukauwa ni Kalou. Kila na ka sa qai yaco. Ena vuku ni kaukauwa ni Kalou. Rogoca vinaka sara qo. Kevaka o se bera rogoca. Qai transfer-taki na wealth taucoko mai Ijipita ena bogi era sa biubiu kina. There was a transfer of wealth from the nation. Hallelujah. That's a display of the power of God. Sa tukuna vei ira na Kalou, eda, ni lako ga yani na veivalevale taucoko ga. Ni tukuna, solia mai na ka. Sa liu tu na Kalou, sa lai tara rawa tu na yalodra. Au kaya vei kemuni mo ni soli. So vei kemuni e sega ni tarai tu na yalodra. Dua na veimulomulo levu. Vakatara vei Kalou me tarai iko yani. Me cava soti o vakaukauwataki iko tu kina kei na nomu paosi? Ha? Teivaka mai. Siga ya mo kaya vei iko na kaukauwa ni Kalou e transfer kina na iyau taucoko mai Ijipita, era tokitaka. Hallelujah. Era taubena mai, era vakaisulutaka, era kauta ena loma ni lekutu. Hallelujah. The presence of God ena tiko vei keda na kaukauwa, ena okati kina na iyau, ena okati kina na tamata, ena okati kina na veika taucoko. Sa raica? Ni sa kila tiko ya se sega? Ni tiko qo, hallelujah. Ni tiko na presence, ni tiko na kaukauwa. Kaukauwa, ka vakayaco ka kaukauwa vei Setani. Ena bula na tauvimate, ena sereki, ena curumi. Hallelujah, ena vagalalataki na tamata ena vuku ni kaukauwa ni Kalou. Amen. Kena ikarua ni ka. Lako vata kei na vuku, kei na kaukauwa ni Kalou, na vuku vakalou. God's infinite wisdom. God's infinite wisdom. Amen. Na Jemesa e kaya vei keda, kevaka e sega vei kemudou na vuku, dou kerea na vuku. Amen. Ena solia vei kemudou na vuku. Na vuku, na veiwekani, mo mai vakatulewa vinaka kina. Sa rui levu na lialia. Lako vata kei na vakatulewa lialia. Kua. Na vuku mo rawa ni mai bula kina. Live with wisdom in your house. Live your relationship. That's why the presence. Tiko kina infinite wisdom ni Kalou. Mo vakatulewataka na ka mo cakava. Hallelujah. Na nomudrau bula vakawati, bula ni matavuvale. You need the wisdom of God. You need the infinite wisdom. Amen. Me rawa kina ni o mai tiko ena loma ni soqosoqo ni lotu. You need the wisdom. Amen. O iko na turaga, hallelujah. Ena kena liutaki na nomu matavuvale. You need the wisdom of God. Do not lean on your own understanding, but in all things acknowledge him. kaya vaqo me baleta na noda understanding. Na kila ka. Na noda understanding, sa dua na ka na kena rai leka. Raica toka ga na doka ni ucumu. Koya e kaya kina vei keda, meda kakua ni da vakararavi kina na noda kila ka. But in everything, baleta toka ga qo, iko sega ni kila na ka na mataka. Iko sega ni kila na veika taucoko e tu qo. Iko sega ni kila iko na veisau ni economy. You don't know that. But God knows that. And you need the wisdom. And the wisdom comes with the presence. Amen. It's part of the package. Dua mada na vakasausau. It's part of the package. Hello. Raica na vuku ka soli vei Josefa. Rogoca vinaka sara. Kaya vei keda na iVola Tabu. Hallelujah. Na ka e duatani kina o Josefa. Hallelujah. Mai vei iratou na tuakana kei na tacina. Hallelujah. Baleta ni tiko vata kei koya. God was with Joseph. That's the presence. That's divine. Amen. E maroroya kina na yalona. E maroroya kina na nona veiwekani vata kei na Kalou. Ni temaki ena koro. Hallelujah. Mai Ijipita vei Potifa. Na marama totoka ya. Hallelujah. No, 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 no. Hallelujah. And he ran away. Tu i valeniveivesu. Hallelujah. Amen. Me yacova na gauna sa laveti cake kina o koya ena matanitu oqo o Ijipita. Kila na vuku ni Kalou. Qai vakayagataka o koya ena vitu na yabaki ni sautu. Hallelujah. Sa qai tukuna o koya, dua na ikalima taucoko. I think that's correct. One fifth of all the harvest me maroroi ki na storehouse. E kauta mai vei koya na one fifth? You tell me that. Where did he get the one fifth? Tukuna o koya, you eat the four fifth. Kauta mai na one fifth. That's the wisdom. That's God's wisdom. That's from above. That's from not below. That's from heaven. Vitu na yabaki, hallelujah. Amen. Sa kumukumuni kina. Eratou sa tara storehouse. Amen. Kila na cava? Ena wisdom ni Kalou. Vakayagataki Josefa kina. We have that with the presence. It's part of the deal. It's part of the package. You just have to believe in that and receive it right now. Amen. Ni sa yaco mai na vitu na yabaki. Hallelujah. Sa operate kina na wisdom ni Kalou koya tu vua na turaga qo. Amen. O koya e vakataki keda ga. You are no different. Hallelujah. Whatever you are going through right now, hallelujah, the presence, hallelujah, will draw on the wisdom. Amen. They are inseparable. They are together. Amen. Sa qai vakani ira. Lako mada ga mai o ratou na tuakana, ratou mai kana tale ga. Amen. Sa qai yaco na gauna me sa volia taucoko na qele, volia na manumanu taucoko, na ka taucoko mai Ijipita sa nei Fero. Hallelujah. Cava qo? Na vuku ni Kalou. We need that wisdom now. Sa levu na ka sa yaco tu qo. Na nomu vakatulewa me solia vei iko na vuku ni Kalou. Amen. Sa tiko qo na vuku ni Kalou, baleta sa tiko na nona iserau. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kena ikarua ni ka e lako vata mai vata kei na the presence. Koya okati na presence. Ya. Na nona vinaka na Kalou. The exhaustless goodness. Na nona vinaka. Koya sa. You think that's a proper translation? The exhaustless goodness. Na vinaka koya savu yani. Okay, au vakamacalataka mada me baleta na good. Okay, na good e lako ga mai vua na Kalou. God is good all the time. Na turaga ya koya lako yani vei Jisu. Tukuna o koya, qo na ka e tukuna o koya, vakavuvuli vinaka. Good teacher. Qai tukuna vua o Jisu, sega ni dua e vinaka, na Kalou duadua ga. Kalou duadua ga. Na goodness e lako mai vua na Kalou, e lako vata mai kei na presence. E tiko ena loma ni presence. Amen? Se vakacava? Same 23, tikina e 6. Same kilai levu vei keda, surely goodness, surely your goodness and unfailing love will pursue me all the days of my life. E sega ni o vaqara na goodness. Na goodness e vakayalo o koya. Na goodness e vakamatana. Na goodness e vakaligana, e vakayavana. E personalize-taka i kea na Kalou ena Same. Will follow. Amen? Amen? Maroroya ga na presence. Treasure the presence. Invite the presence. Because in the presence, His goodness. Meu kaya vei kemuni qo, meu sa vakamatanataka yani vei kemuni na nomuni vakabulai ena goodness. Your salvation, that's the goodness of God. The peace of God that's in you, ko e vakadeitaka, that's the goodness of God. The joy unspeakable, that's the goodness of God. Na cakacaka vinaka, na matavuvale vinaka, na watimu vinaka. Hallelujah. Ena goodness. Dua mada na vakasausau vua na Kalou. Dua mada na vakasausau vua. Whether people acknowledge it or not, whether the world acknowledge it or not, but always say, all goodness come from God. Because He is a good God. Amen. So, the goodness, amen, is part of the presence of God. Kena ikatolu, kena ikava. Kena ikava. Na nona dau veisotavi na Kalou. The unchanging, uncharging, all sufficiency. Amen. Na nona vutuniyau ko veisotavi tu kina na Kalou. O koya, He's the all sufficient God. Vakatekivu na kena wase 17 na tikina e 1. Vakatakilai koya kina na Kalou vei Eparama ni o koya ko El Shaddai. Na ka e tukuna o koya, tukuna o koya. Rogoca vinaka sara qo Eparama. Hallelujah. I am El Shaddai. The all sufficient one. Se the bountiful God. Se the God who is more than enough. Amen. Na Kalou koya sega ni dravudravua ena dua na ka. Koya e vutuniyau na veika taucoko. Hallelujah. Na nomu source ko lomalagi ena yakavi ni siga nidai. Na nona presence ena vakadeitaka kina e vuravura oqo. Hallelujah. Na sotavi ni nomu bula. Baleta o vuravura, o lomalagi e sega ni dravudravua ena dua na ka. Hallelujah. He is the bountiful God. The Almighty God. Sega ni dua na ka e dredre vua. Amen. Kena ikava. Vakasama na iserau ni Kalou, eda na kilai tani kina ni da sa nona na Kalou. Tikina oqo na noda lesoni. Ia, tikina 16. Ia na ka cava na ka ena kilai kina eke ni kemuni sa lomani au kei na nomuni tamata? E sega li ni ka oqo, hallelujah, kemuni sa lako vata kei keimami? Oqo na ka ena kilai tani kina o ira na Isireli ni tiko vata kei keimami na Kalou. Hallelujah. Ena sautu kina ena qaqa ena ivalu. Na ka eda kilai tani kina na tamata qaravi Kalou nikua, na nona iserau. That is our identity. Ke sa va tu ya na kena dina me baleta na nona iserau, ya na ka ena kilai tani kina o ira na Isireli. Ya na kila kina o Mosese ni lomani ira na Kalou, ni lomani ira na Isireli na Kalou, na nona iserau. Ya na ka ena kila kina o ira na veimatanitu oqo, hallelujah, na iserau ni Kalou. Ke sa va tu ya, vica ga na ivakasala, rua ga na ivakasala au na vinakata meu baleta, because it is our identity. Kena imatai, maroroya. Maroroya. Hallelujah. Na iserau ni Kalou. Treasure the presence of God. Amen. Taqomaka, defend it, live it out. Because unholiness will cause the presence to leave. But holy living, obedient living, living by faith, amen, hallelujah, will keep the treasure, will keep the presence with you. Kena ikarua ni dina oqo, hallelujah, enjoy living in the presence. It's for your good. Enjoy it. Amen. Kaya vei keda na iVolatabu, o Noa, na tamata sa dau lako vata kei na Kalou. Ko Inoki, na noqu yaca, hallelujah, sa dau lako vata kei na. They had fellowship with God. Amen. Sega wale ga ni da maroroya. Amen. Ni o lako mai na vale ni Kalou, kauta mai na iserau. Come and enjoy the presence of God. Da cuva ki sobu na masu ena yakavi ni siga nidai. Cuva ki sobu na masu, cuva ki sobu na masu. Ni masu taucoko, ni masu taucoko. Hallelujah. Hallelujah. Masu ena yakavi ni siga nidai. Kemuni na Kalou, keimami yalo vakacegu tiko na nomuni tamata ena vuku ni nomuni vosa. Veiqaravi taumada sa vakayacori, veika sa wasei kina mai vua na nomuni tamata. Keimami sa vakavinavinaka. Sega ni vakacalaka e dua na ituvatuva me baleti ira na nomuni tamata na isoqosoqo lewe ni lotu. O ira era tiko qo na Kalou sega ni vakacalaka na nodra mai rogoca o ira na veitukuni yalo, na tukuni yalo ka vakina na ivunau. Vinaka vakalevu ira na vakarorogo tiko mai. Hallelujah. Na live stream ena yakavi ni siga nidai. Thank you for their lives, oh God. Thank you for your message for them today. We thank you, Father, for the divine heavenly message about you, about us, and about your presence. Keimami sa gadreva na iserau. Keimami vinakata me keimami liutaki ena nomuni serau. Keimami vinakata me keimami bula ena nomuni serau. Vukei keimami vakayadudua me keimami vakamareqeta na nomuni serau, Jiova. Nomuni serau ena vakayaco ka. Nomuni serau ena veisotavi. Nomuni serau ena vakavuna na bula ni talairawarawa. Bula ena vakabauta na Kalou. Vakavuna na sautu ki na neimami bula. Hallelujah. Vakayagataki keimami me vakadinadinataka ko vuravura edaidai ni kemuni sa tiko vata kei keimami. Vinaka vakalevu sara na nomuni vosa e vakayaco ka edaidai. Vinaka vakalevu na bula veisau sa yaco na Kalou. Thank you for the transformed life. Father God, we want to thank you. Mai vosa tiko ga vei keimami. Vosa na Kalou. Ni kakua ni galu vei keimami. Keimami gadreva na nomuni serau. Keimami gadreva na lako vata kei kemuni na ilakolako vakayalo ni vakabauta ga. Kemuni ko ni kacivi keimami mai. Keimami sa vakaio vei kemuni edaidai. Keimami sa soli keimami taucoko sara. Hallelujah. Nomuni kina lagilagi edaidai. Masu tiko ena yacamuni ga Jisu na iVakabula dina duadua ga. Amen. Tucake vata kei au ena yakavi ni siga nidai. Tucake vata kei au ena yakavi ni siga nidai. Au vakabauta ni vosa ni Kalou eda rogoca ena yakavi ni siga nidai e noda taucoko. Koya mada ga koya vunau tiko ni qo. Koya vunau tiko ni qo. Au sa dikevi au toka ga kina. Au sega ni vinakata. I will be dead. Amen. But one thing I want to tell you, you can have good leadership. You can have everything. But if there's no presence, eda na tadolo tu yani vuravura, we will be open to the attacks of the devil and all. Most likelihood, most likely, we will be defeated, Jesus. We will start complaining. Ka ga me vakabibitaki tiko ga me tiko ga na iserau. Kemudou na matasere. Yes. Tu dreta ga mai na iserau. Ni kemuni na lako mai, ni tagica ga na iserau. Ni dreta ga mai. Veitalia na ka e yaco taucoko. Sa tiko ga na iserau, sa rauti keda. People can leave, people can go. They cannot take the presence. They cannot take the presence. The presence of God belongs to the believers. Yes, Lord. The presence of God belongs to the church. It is ours for keep. Enjoy the presence. Have fellowship in the presence. Laga vei keda e dua na italesere, dola vei keda na icabocabo ni soro. Kevaka o via lako mai, mai taura e dua na gauna. Mai vakaraitaka vua na Kalou. You cannot live without the presence. You have to take the presence. Ni sa tadola ga na yalomu, sa guta ga, hallelujah. Lomalagi, hallelujah. Ena sainitaki mai vei iko ena veisiga taucoko ni nomu bula. Saturate me. Amen. Lako cake mai na yakavi ni siga nikua. Come and take some time. Vakaraitaka vua na Kalou. Express it to God. Tauri cakacaka. Saturate me. Tauri cakacaka. In your presence. Tauri cakacaka. Hallelujah. I wanna hear more of you. Saturate me, oh Lord, today. Saturate me, Lord. Saturate me in your anointing. It's about you and God. It's about you and God. Saturate me in your presence. lako. Yes, Lord. Yes, Lord. Ni luvuci au ena nomuni sere. Gadreva, gadreva, o. Gadreva vakalevu na nomuni veilumuti. Yes, Lord. Ni luvuci au Turaga ena. Saturate me, Lord. Saturate me in your anointing. Saturate me in your presence. Hallelujah. I wanna have more of your anointing. Yes, Lord. In my life, saturate me, oh Lord, today. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Thank you for your presence. O vuravura e gadreva na iserau vei iko ena yakavi ni siga edaidai. Iko na sega ni rawa ni toso duadua na nomu vuku, nomu kila ka, nomu kaukauwa. Iko gadreva na veilumuti ni Kalou ki na nomu bula. Yes. Hallelujah. Nomu vuvale ena yakavi ni siga nikua. Na watimu e gadreva na iserau ena yakavi ni siga edaidai. Ratou na luvemu ratou gadreva na kaukauwa ni Kalou. Ia ni o sa tiko nikua, vakacava mo suka vata kei na iserau ena yakavi ni siga edaidai? Yes. Hallelujah. Hallelujah. Vakacacabo, vakacacabo mada ena yakavi ni siga nikua. Iko o kila tiko na nomu bula ena yakavi ni siga. Oh, cabori au. Spirit of the living God, let it overflow. Let it overflow. Toka na serau e tu qo. Hallelujah. Spirit of the living God, let it overflow, let it overflow. You're awesome in this place, mighty God. Yes, Lord. Hallelujah. You're awesome in this place, Abba Father. You are worthy of our praise. To you our heart we raise. You are awesome in this place, mighty God. You're awesome. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of our praise. Ni rokovi ga e ke noqu Kalou. Ni rokovi, ni rokovi ga e ke Apa Tamaqu. Noqu bula mo ni lewa, noqu bula mo ni lewa, noqu veika kece, noqu veika kece. Mo ni rokovi, rokovi ga e ke noqu Kalou. You are awesome. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of our praise. To you our hearts we raise. You are awesome in this place, mighty God. Woo! Hallelujah. Hallelujah. Vakasosomitaka mada na Kalou na vunau tucake tiko ena yakavi ni siga nikua. Vakamurimuri ena yakavi edaidai vata kei au, Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na rarama ni nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Nomuni vosa nikua e rauti au vakavinaka ena bogi edaidai. Ni vukei au meu bula ena nomuni vosa, me vaka au sa rogoca ena yakavi edaidai. Au sa tucake nikua meu vakaio ki na nomuni vosa, baleta me rawa ni volai na yacaqu ena ivola ni bula mai lomalagi. Turaga, ni lomana na bula oqo, ni vakalougatataka. Au gadreva na bula. Au sa oca na bula ena veika vakavuravura. Ena vuna au sa tucake kina nikua meu vakaio tale vei kemuni, meu sa nomuni edaidai ka yacova na siga ko ni lesu mai kina. Amen. Vakasausau mada vei Jisu. Aleluya. Aleluya. Turaga, vinaka vakalevu sara na yakavi edaidai, vinaka vakalevu na nomuni vosa, vinaka vakalevu Turaga na rarama na nomuni vosa. Vinaka vakalevu Turaga na itukutuku, vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veivakananumi, na nomuni veivakauqeti. Tamaqu, vinaka vakalevu sara Turaga na ivotavota keimami rogoca ena yakavi edaidai, sa rauti keimami vakavinaka. Keimami na suka eke Turaga ni keimami kaya sa rauti keimami vinaka na nomuni vosa. Vinaka vakalevu sara Turaga na itukutuku. Kei na daliga vakadua rogoca na nomuni vosa Turaga Jisu. Kemuni sa vosa dina ka vosa donu sara ga vei keimami ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na bula nomuni tamata, nomuni vosa e vakadewataka Turaga, sa masu ena yakavi edaidai. Ni ko ni na vaikuritaka vua Turaga Jisu na kaci ko ni kacivi koya kina, ka lumuti koya tiko Turaga ena bula ko ni veivakarautaki kina ena veivanua eso ena tucake kina Turaga, na sega vakadua ni rere se madua, ni ko ni sa tu vata kei koya. Vinaka vakalevu na Kalou na nodratou bula na veiwekani, veitacini vakaitalatala. O ira na qase ni tuirara, vaka kina Turaga vei ira liutaki na vei department taucoko. Na nodratou iliuliu na WM, vaka kina Turaga vei ira na youth department. Yes. Vinaka vakalevu na Kalou na worship department Turaga, vinaka vakalevu na bula ni veiliutaki Turaga Jisu. Ni vakadrodroya tiko na ilumu Turaga Jisu vei ira na veiliutaki edaidai. Ena vuku ni kena tutaka tiko nomuni cakacaka ena iotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara Turaga Jisu. Na bula, na yalo vakayadudua, na liga vakayadudua. Era tokona tiko Turaga na nomuni cakacaka ena loma ni vale oqo na Kalou. Ni vakalougatataka Turaga na nodra bula, na nodra vuvale ena yakavi ni siga edaidai. Jesus. Vinaka vakalevu Tamaqu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na nodratou bula na dauqiriqiri. Tamaqu sa noqu masu Turaga, ni ko ni na tara na vu ni yalodratou. Dauqiri drama Turaga, dauqiri bass. Era na lako mai Turaga Jisu ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Hallelujah. Tamaqu, ko lomalagi e sega ni leqa Turaga Jisu. Io, hallelujah. Ni milioni vakamilioni na tamata era tu, era vakarautaki ira tu. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na yakavi nikua, vinaka vakalevu sara na veitokani vinaka oqo, vinaka vakalevu na nomuni vosa, vinaka vakalevu na itukutuku. Turaga, keimami sa ciqoma, keimami sa marautaka ena yakavi ni siga nidai. Keimami laveta, keimami vakacerecerea ga kina na yacamuni. Keimami sa qai cuva masu ena yaca i Jisu neimami Turaga. Koya ka sa yaco me neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Nomuni loloma kei na dau ni vakacegu ni Yalo Tabu me sa mai neimami vata edaidai kei na veigauna kece ga ko ni kila sa vo, ia me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni. Lululu sara vei koya e dabe yasamu qori. Vakavinavinakataki koya ena yakavi ni siga nikua.